Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pagpicture o pagtext, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita sa pagpamibi kang Orasio Imperata. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan po, misa antisipada para sa ikaduwang Domingo kan Adviento. Idulot niya to ang Santa Misang ini bilang misa pasasalamat kahagada ni Julius Glenn Belludo. Espesyal man nakahagada ni Dr. Jean A. Mirandilla for Antoinette to pass the board exam in accountancy by Zenaida Magdaong and family. For guidance for taking the board exam kan Cabildo family. For fast recovery from illness of Amparo ni Contessa Encisa. Espesyal man nakahagda ni Sheila M. Adamor. To pass the CPA licensure exam, kahagada ni Jessa Rose Bolo, Aliyah Angeline Advincula, and Sofia Marie S. Morato. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Anita, Godofredo, Wenceslao, Nenita, Nilda, Maylene, and sa gabos na kalag, kahagada ni Arlene Belludo. Para sa kalag ni Philo, kan Lopez family, kay Fe asin Corazon ni Serlene and Bondad family, kay Rosario ni Josephine and family, para sa death anniversary ni Teresa, kan Soniga and Alier family, para kay Josefa, kan Mayor family, asin man sa kalag ni Pedro, Estelita, asin sa gabos na kalag, sa kahagada ni Jing Rodriguez.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Amen. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ikaduwang Domingo nin Adbiento, sa Domingong ini sa tuya man iniilawan an ikaduwang kandila kan sa tuyang Corona del Adbiento, simbolo nin paglaom, an mahal na Dios na nagpapararom kan sa tong pagtubod. An pagtubod is the second candle is symbolizing faith. Pinapararom an sa tuyang pagtubod mantang nagsasakat kita sa bukid nin Adbiento. Hibahan man po nindo ako dahil ngunya na aldaw iyo an ikaduwang anibersaryo kan sa kuyang pagkapadi. An mahal na Dios danay na nagpapapusog sa satuya, ginagamitan sa tuyang buhay sa kabanalan, tanganing makapaglingkod sa kapwa. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
bilang pagpasalamat sa biyaya nin pagkapadi sa banwaan, awitan ta an mahal na Dios kan kamurawayan. Kamurawayan sa Diyos sa kainaasan, asin sa dagang katulinongan, sa mga taong marahayaan mo. Ginoo, mawi ka, inugyawi ka, sinasambami ka, pinapangulaway ka, pinapasalamatan ka, ulikan na kamurawayan, pagurang na Diyos sa mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin maheherakon, an mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, da ilugod maulang nin anuman na kinabanon na gibo, alagad an pakasabot nin langit nun nakadunongan, maghimo sa mo na magin katuod niya. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabong na an kagurangnan madatong na, kaya mag-ugma kita. An kamundoan halion, asin sa batunta an kagurangnan, na pano nin liwanag asin kamurawayan, na magtataunin pagkaherak asin katanosan sa to. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Jerusalem, hubaa ang sulot mong gubing ning kamunduan, asin kasakitan, dangan sulutan ang mayo ning kasagkoran na gayon kan kamarawayan nin Diyos. Sulutan ang alikboy nin katanosan nin Diyos, bugtakan sa imong payo ang korona kan kamurawayan nin Diyos, na mayo nin kasagkoran. Ipapahiling nin Diyos ang sa imong kagayonan sa lambang nasyon, sa gabos na daga. Sagkod lamang na masabi sa imo, an sa imong katiwasayan naghahali sa imong katanosan, asin ang sa imong kagayonan naghahali sa imong kaimbudan sako. Magbangon ka, Jerusalem, magtindog ka sa alituktokan bukid. Hilinga kung sain tinitipon kan banal, an sa imong mga aki na hali sa sirangan, saka hali sa sulnupan. Nag-uurog masinda, hulita nagirumduman sindanin Diyos. Jerusalem, kinura sa imo kan mga kaiwal, an sa imong mga aki, asin nagraralakaw sinda mantang dinadara sinda sa harayo. Alagad, ibabalik sinda sa imo nin Diyos, nalunad sa kamurawayan, nagarong nakatukaw sa trono ni Hadi. Nagbuot ang Diyos na pahababaon ang lambang halangkaw na bukid, asin ang daing sagkod na mga bulod. Nagbuot siya na tambakan ang mga kapantayan sa kapatagon ang daga.
tanganing ligtas na makapuli ang banwaan ng Israel sa kamurawayan nin Diyos. Sa pagbuot nin Diyos, matunga ang mga kadlagan nin mahahamot na mga kahoy, tanganing lindugan ang banwaan nin Israel. Ang Diyos iyo ang mangingenot sa pagpuli kan Israel. Mabalik sinda na nag-uugma nin marahay, na pinanginginotan kan sa iyang pagkaherak asin katanusan, asin napapalibutan kan liwanag nin sa iyang mamuraway na presensya. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan naggibo sa tuanin darakulang bagay, kita pinapaugma. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan nin Sion, nakabaing kita sa mga nangaturugan. Dangan na pano kita nin kaugmahan, nag-aawit sa kagaya-gayahan. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Dangan nagsabi ang ibang nasyon manungod sa to, dakulang mga bagay ang ginibo sa indanin kagurangnan, dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita maugma. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Taoy kami giraray nin kauswagan kagurangnan, siring na an ora nagtataon nin tubig sa mamarang mga salog. An mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. An mga naghihibi mantang minaluwas, dara ang mga banhi na isasabuag, mabalik na nagaawit sa kaugmahan, dara ang sa indang inani. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. An ikaduwang babasahon, nagsasabi na magdanay kita sa kagurangnan. Padagos kitang maglakaw sa iyang dalan, tanganing an sa iyang pagkamuot, magtalubo sa lambang sarok, asin magi kitang maninigo sa panahon na siya magdatong. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pedro sa mga taga-Pilipos. Mga tugang, kung ipinapamibi ko kamo, maugma ang pagpamibi ko huli sa pagtabang nindo sa ko, sa pagpahayag kan marahay na bareta, puon pa kan enot na aldaw sa gudngunyan. Kaya bilog ang paniwala ko na ang Diyos na nagpuon kan marahay na gibong ini sa Indo, mapadagos ka iyan sa gud na matapos iyan sa aldaw ni Jesucristo. Saksi ko ang Diyos na ang paghidaw ko sa Indo, arog kadakula kan pagkamuot sa Indo ni Kristo Jesus. Ipinapamibi ko na urog pang magtalubo ang sa Indong pagkamuot, sagkod ang sa Indong pakanood sa kapakasabot, tanganing mapili nindo ang pinakamarahay. Dangan magiging malinig kamo, asin mayo nin sala, pag-abot kan aldaw ni Kristo. Mapapano ang buhay nindo kan mga bunga nin katanosan, na minaabot huli kay Jesucristo sa kamurawayan asin sa kaumawan nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, an pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Sa ika-15 taon kan paghade ni Tiberio Cesar, si Poncio Pilato, gobernador sa Judea, si Herodes, ang namamayo kan Galilea, asin si Felipe, ang kagsakop kan teritoryo nin Iturea saka Tracontides, asin si Lisanias naman sa Abilinia, si Anas asin si Caifas, iyuman an halangkaw na padi. Kan panahon na iyan, si Juan na aki ni Zacarias, yaon sa kalantadan. Uminabot ki Juan ang tataramon nin Diyos, kaya linibot niya ang bilog na teritoryo kan Jordan, asin naghulit. Magbakli na kamo, saka magpabunyag, asin papatawadon kamo nin Diyos, kan mga kasalan nindo. Siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías, igwang nagkukurahaw sa kalantadan, andama andalan para sa kagurangnan, tanusa andalan na sa iyang lalakawan, tambunan ang gabos na kabakban, pantayon ang gabos na kabubuldan asin kabukidan, ang mga tinampong tiko-tiko tanuson, ang mga dalan na bakong saramahon, mahihiling kan gabos na tawo, ang pagligtas nin Diyos. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Na-experiensahan na po ba nindo na pagkatapos nin sarong halawig na aldaw nin pagtrabaho, pag-abot sa harong, mauli ka, an aabtan mo, trabaho man giraray. Yes, darakulo na nagsimbag na iyo. May nakatambak na hugasan na mga plato, day pa nakahipos ang lamesang kinarakanan, igwapang linabhan na nagahalat tipigon, sisay daw ang hinahalat. Magulo asin maati ang sa indong harong. Iniisip mo pa sana, garo pagalon ka na tulos. Kaya ang sabi mo, sa aga na sana, tapagalon na ako. Pero habang pinapaliman-limanan mo ang sa imong mga gibuhon, lalo lugod na nadadagdagan ang trabaho sa paglipas kan mga aldaw. Kung minsan, arog po baga kaini ang buhay nin tawo, garo nakatambak na gibuhon, nahabo mong hampangon. Asin sa kadaklan po sa satuya, arog kaini ang pagmati ta sa satuyang spiritual life. Aram ta, nakadakol kitang kaipuhan pakarhayon in our relationship with God. Pero ang sabi mo, sa aga na sana, Lord, tapagalon na po ako. Day ko po inikayang hampangon ngunyan. Day ko pa po kayang magbagong buhay sa ngunyan. Sa aga na sana po, Lord, tapagalon na po ako. Magayon po asin magabat ang imbitasyon sa satuya ngunyan na Domingo ni San Juan Bautista, digdi sa ebanghelyo na binasa ta. Sabi ni San Juan sa satuya, andama andalan para sa kagurangnan, prepare the way of the Lord. Pamilyar sa tuya ang mga tataramon dahil inaawit ta ini bilang entrance song pag-Advent. Tanuson ang mga dalan, pantayon ang mga kabubuldan asin kabukidan, tambunan ang mga kabakban. Buot sabihon, malinaw po sa mensahe ni San Juan na ining panahon nin Adbyento, bako sa napong panahon nin paghalat-halat para sa Christmas. Advent is so much more than merely waiting for Christmas Day to come. Imbes, panahon po ini nin pagtrabaho, panahon nin pag-andam, nin pagpreparar. Advent is about closely making space, making room
for God in our lives. Tawanan siya nin espasyo, tanganing pagdatong niya, igwang lugar para sa iya. Siring po sa paghampang sa sarong-harong na magulo asin maati, inabtan mo pagal ka natulos, an pag-andam po para sa dalan para ki Jesus, garuman sana paglinig kan puso, paglinig kan kalag, magbakli sa mga kasalan, bayaan an sa imong unhealthy habits, likayan an mga bagay na nakaka-distract sa imo sa gibong kabanalan sa pagsa Diyos. Mga bagay na pinapaliman-limanan mo, kaya sa paglipas kan mga aldaw, lalo lugod na nadadagdagan, natatambakan ang kaipuhan mong pakarhayon sa imong buhay. Idagdag ta pa ang kagabatan kan sa imong mga kapamilya, may mga problema pa kamo sa harong, sa trabaho, ang sa imong mga gastusan, kaya nauubusan na lugod nin espasyo sa satuyang buhay ang pagsa Diyos. Salamat sa Diyos, tayaraon po kamungunyan sa Santa Misa, naghihinguwa kitang magpabanal kan buhay, dawat dakulon kitang kasiributan. Pero pagyaon kita sa irarum kan sa tong mga kadipisilan, mga problema, slowly, we begin to lose our sense of direction. Paano po makahawas sa siring na sitwasyon? Ano ang pwede tang gibuhon tanganing makabalik sa tamang dalan, maging haranigiraray kita sa pagsunod sa mahal na Diyos? What can we do? Sabi ni Propeta Baruch sa enot na babasahon, hubaon ta ang gubing nin pagmundo, take off your garment of mourning. Dangan isuklot mo ang gubing nin kamurawayan kan Diyos. Put on the garment of God's glory. But sabihon, day po kita masulusulo sa pagpakarhay kan sa tuyang buhay dahil tinatabangan kita kan mahal na Diyos. Siring sa sinabi po ni San Pablo sa ikaduwang babasahon, God will finish the work He began in us. Tatapuson kan mahal na Diyos ang trabahong pinuunan niya sa satuyang buhay. Meaning, God meets us in our chaos. God helps us clean, restore, and rebuild. Tatabangan niya kita na tanuson ang mga dalan kan sa tuyang puso. Pantayon ang kabubuldan kan sa tuyang kapaabaw-abawan. Tambunan ang kababan kan sa tuyang kawaran nin paglaom. The work of Advent is not our work alone. Yaon ang mahal na Diyos, tanganing tabangon kitang husayon ang satuyang mga buhay, ngunyan na Adbyento, mantang nagpipreparar kita sa pagdatong kan kagurangnan. And so, dear friends, Advent is the perfect time to start over. Iniimbitaran po kita kan panahon na ini na siya saton ang satuyang mga buhay to take an honest look at your life. Linigan asin pakarhayon ang mga dapat husayon sa imong buhay. What part of your life needs to be cleared away to make space for the Lord? Igwa bang tawo na kaipuhan mong patawadon? O igwa ka daw kulog buot na pwede mo nang punduhon dahil lingaw ka naman ngani kung ano ang puon kan sa imong kulog buot? O siguro kaipuhan mong magpahingalo sa gabos na kasibutan tanganing matawan mo nin panahon ang mahal na Diyos. Tawan nin panahon ang pamilya, ang mga bagay na mas mahalaga, mas nagdadanay. Or do you have bad habits, unhealthy habits na aram mong irinarayo ka sa mahal na Diyos? The Advent season is the perfect time to stop, to start anew.
po nan girarayan sa imong buhay. Madatong po an kagurangnan. Bako tanganing kundi naron kita o padusahan dahil an satuyang mga harong maati, magulok, dakulon tambak. Madatong po an kagurangnan, tanganing tabangan kitang husayon an satuyang mga buhay. God will come to help us clean and restore and rebuild. Tugutan ta po siya ngunya na adbyento na makalaog sa satuyang mga puso. Tindog po kita, asin sa kusog buot, simbaguntaan tataramon nin Diyos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. At sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pag-andam niya to kan satuyang mga puso para sa pagdatong ni Kristo, apodunta siya. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa simbahan na ang gabos na nagsusunod kay Kristo, magsimbag sa pangapodanin pagsulsol kang kasalan, tanganing maging andam sa pagsabat sa iyang kamurawayan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Para sa bilog na kinaban, na ang mga tawo maging bukas sa paghirasirasan, kan pangangaipo kan lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Para sa satong mga sadiri, mag-andam sa pagdatong ni Kristo, ang presensya ni Kristo sa banal na Eukaristiya, maging danay na pagirumdom sa to, kan paghiras kan satong buhay para sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Para sa satong parokya, magkasararo manlugod ang gabos sa pag-andam sa pagdatong ni Kristo, tanganing mas magrarom ang pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Sa espesyal na paagi, pakisabay man po ako asin ang mga kabats ko sa indong mga pamibi sa pagselebrar mi kan samuyang anibersaryo. Si Father J. Gargaseran, si Father Albino Barquilla Jr., kasabay na po si Father Errol Bataga na nagsiselebrar kan sa iyang 25th anniversary sa pagkapadi man ngunya na aldaw. Lugod magpadagos kami asin magdanay sa trabaho nin paghinguwang makaarog kay Kristong padi, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Sa silensyo, pakidulot man po ang sa indong mga personal na kahagadan, pati ang mga tawong ipinangakong ipagpapangadji nindo. Langit nun na Ama, ika ang samong kusog, sa saimo kami uya asin nabubuhay.
Buksan mo ang samong mga puso, tanganing kami makaabot sa imong kahadean. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamidi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, papagkanigo sa imo an mga pamibi, asinan atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kun sa mayong maninigo an anuman natabang kan gibong marahay, an tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot niyang pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikaduan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan angheles sa Sin Santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus Spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora del Santissimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa mong patron, si San Ambrosio de Milan, San Felipe Neri, si San Luis de Montfort, San Ignacio de Loyola, San Francisco Javier, asin ang gabos na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwa na an sa tong mga buhay makaarog kay Kristo, pamibiunta an sa iyang pamibi.
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na siya sa Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, han sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo na madatong sa satuyang mga puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo kaming nabasog kaining kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa mga announcements. Ang satuya po niya na second collection para po ini sa Vocation Apostolate National Vocation Commission. Anati po niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 36,950 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot sa 5,007 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,644 pesos and 60 centavos. Sa Disyembre 9, aldaw nin Lunes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo ang minasunod, mga minasunod.
alas 6:45 sa pagkaaga, alas 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Siring man po iniimbitaran kamo na mag-atindir nin Advent Recollection sa Disyembre 11, Miyerkules, pagkatapos kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kang St. Raphael the Archangel Parish kang Manito Albay o ordinahan bilang sarong padi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel, Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang Chancery Office. Mapuo na po ang Misa de Aguinaldo para sa maot po na maging Aguinaldo Mass sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin mapuon man po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na maging parte kang Angel Tree Program. Ini po sarong Holiday Assistance Program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paaginin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining programa, masurat po kan sa indang wish list sa Angel Tag na kung saan isasabita po sa Angel Tree. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang deadline po para sa application sa beneficiaryo hanggang Disyembre 15, asin ang deadline man po kang pagtaunin donor kan sa indang regalo hanggang Disyembre 20. Para sa interesadong maging beneficiaryo asin donor kang nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Available naman po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Maawat mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Sarong anonymous, 5,000 pesos. Apat na anonymous na 1,000 pesos. SEDI, 500 pesos. And sarong devotee, 400 pesos. Diyos, mabalos po. Sarong paliwanag liturhikal lang po, susog sa tradisyon, pigsisilibrar ta ang solemnidad kan Immaculada Concepcion every December 8 annually. Yan po ang pagpangidam ki Santa Maria sa tulak ni Santa Ana na daing digta. It is a holy day of obligation traditionally. Kaya lang ngunya na taon, 2024, it falls on a Sunday, that is tomorrow. As in, kaipuhan ilipat ang holy day obligation sa pinakaharaning available day. Ngunya na taon, it will be transferred on Monday, December 9. Kaya lang susug po sa tradisyon kan simbahan, pag ang holy day of obligation, ilinipat nin aldaw, nawawara na po ang obligasyon. Both sabihon, day po kamo nagkakasala nin mortal, kung day kamo maging presente sa mga misang iyan. But just because it is not required, just because it is not obliged, day po kita pinupugulan na day magtaong onra ki Santa Maria. Kaya, kung igwa pong kaulangan sa aldaw na Lunes, may mga trabaho kita, day po kamo kaipuhan magpirit. Pero kung daiman pong kaulangan, we encourage you to please come to Mass. Ang schedule ta po kada Lunes, iyo ang usual Monday schedule, 6:45 in the morning, 12:15 at noon, and 5:30 in the afternoon. Siring man, kasugpon po kan sa tuyang pag-andam, sabi ta sa tuyang sermon sa mga babasahon, preparing for the way of the Lord. Sa Miyerkules po, igwa kitang Advent Recollection after the 5:30 p.m. Mass. Bukas po ini sa gabos, imbitaranan sa indong mga kamidbid, kapamilya, tanganing sarabay kitang magpangadji,
An matao po an sa kuyang batchmate sa ordinasyon, si Father J. Gargaseran. Tindog po kita. Asin bago an huring bendisyon, awitan ta po si Santa Maria, Birhen del Carmen, ina nin gabos na mga padi. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, andamon an buhay para sa kagurangnan. Salamat sa Diyos.